ua tatou feiloai i le manuia ma le fiafia i se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o lau palota o lou leo i luga o le tautua lenei a le TV1. Ofo alofa ma faatalofa atu le maimoaga a le atunuu o le aiga Sa Levi, Tapaau ma Aiga, o tatou paaga o lo o maimoa mai so o se tafa i luga o le, le YouTube, faapea foi nai o tatou tagata o lo o tuliloaina pea le tatou polokalame lenei i lona vaega 10. O lenei polokalame sa tuufaatasia e le WT Media, faipaaga ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, Ofisa o le Komesina o Sulufaiga, faatasi ai ma le lagolago a le SAMPOD ma le TV1. Ae o lea e tuuina atu le tatou polokalame i le faletele o le Ekalesia EFKS, le afioaga o Sapapalii, le afioaga sa to'ai taunuu i ai ia le talalelei, maua ai foi le taeao faitauina o Samoa, le mataniu feagai ma le ata. Ia e ese lava foi le ea o Upolu i le taulaga, ese le manaia o le ea i le motu tele nei i Salafai. Ia ma o lea foi ua mamafuta atu ai ia ma le uo o le tatou polokalame, le afioga ia Semutafa, ia po o le tofa ia Malolo Lima Vaepule mai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Talofa Semutafa. Ia, faatalofa atu a Seuga i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Ia, a o le taua lava foi ia o le nei vaega ua tatou mafuta ai, pei ona e faailo i le maimoa o le tatou atunuu, ia o le nofoaga lenei i inei i le afioaga o Sapapalii, ia ona o le taualugaina o polokalame faaalualu a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia e pei foi ona i ai. Ona manatu lea, ia o le tulaga lava e avatu pea le au faatalofa foi i paaga uma lava, ia ma i latou o lo o mafai ona fesoasoani mai, ia i le Ofisa foi o le Komisi o Faiga Palota, ia le galuega o lo o faapea ona faagasolo. Ia, aemaise ai la, ia o le polokalame e pei ona outou agai mai mo tatou mafuta i Sapapalii nei, ia i le faamoemoe e pei ona i ai se taimi foi ona avatu lea o le aotetelega, ae pei o le atoaga, ae pei o le aotetelega lava. Ia o le tulaga lava o lo o i ai le galuega resitala, ia aemaise o le faatauaina, ia o le tagata palota. Lea i ai ia le polokalame o lo o faatino i le afioaga lenei, ia ona o le faatauaina o le tagata palota, o le taua lena, ina ia iloa ai foi e le mamalu o le tatou atunuu leaga o latou ia po o tatou e faia le palota, o lea e i ai le faatauaina e le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota o outou i lo outou sao i lenei foi galuega, e le gata la o le resitala, ae faapea foi ma le palota. O lona uiga, e le o se mea faifua pe le o se tafaoga le tulaga lea e i ai, ae o le agaga ina ia manino lo tatou atunuu, manino tagata, e taua oe i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia se taimi ia ona avatu loa lea o le aotetelega, pe ua avatu ia le ata lena, ia mo le silafia e le tatou atunuu Seuga mai Vasa. Ia, faafetai ia Semutafa, ia ma o lena ua faaata atu nisi o polokalame a le Ofisa ia o le Komisi o Faiga Palota, o le a ave i ai lau silasila pe a maea le tatou malologa muamua, faapea foi ia le mafuaaga o lo tatou malaga mai ai i le motu tele nei i Salafai. O le vaega 10 lenei o le tatou polokalame, o le a tomua atu foi e le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga. E taua lo tatou malamalama i ana auaunaga faapea ai ma ana galuega tauave, o le a saunoa i ai le tamaitai ia Ellen Lina Moala Tumua o le Ofisa Autu Faufautua o le Vaega o Aia Tatau. Tuuina atu le avanoa Ellen Lina. Faatalofa atu Samoa i lau faasausauga i lenei afiafi. Malo le folau manuia. Malo le onosa'i i feau ma tiute sa feagai ai i so o se tafa. Ae o le a fagatonu le malama ma vili tonu le ifi a maina i le manulauti o lenei polokalame. O le afiafi nei, o le a faalauiloa atu ai se tasi o vaega tutoa o auaunaga a le Ofisa Komesina Sulufaiga o lo o avea foi ma ofisa tutotonu o aiatatau a tagata soifua, o le vaega o aiatatau. O ana galuega tauave nei, muamua, ia uunaia le silafia o tagata lautele e uiga i aiatatau a tagata soifua ma ni taumafaiga e foia ai faiga uma faailoga tagata po o faiga tauvalea e ala i le tuuina atu o faamatalaga ma aoaoga. Lua, ia suesueina ma lipoti i luga o so o se tuuaiga o le solia o aiatatau o tagata soifua. Tolu, ia mataituina ma uunaia le tausisia o Tulafono e aiatatau a tagata soifua faava o Malo. Fa, pe a manaomia e le Faamasinoga, e mafai ona auai i taualumaga a se Faamasinoga e avea o se faufautua a le Faamasinoga po o se vaega auai pe afai o lo o tulai mai ai se mataupu i aiatatau o tagata soifua. Lima, O le asia o falepuipui ina ia mautinoa o lo o amanaia aiatatau a e o lo o nofo sala. Ma le vaega mulimuli o le lipoti atu i le Palemene o tulaga o aiatatau a tagata soifua i Samoa i tausaga taitasi. Tapisa tagata, po o le a ea le uiga tonu o lenei upu o le aiatatau? O aiatatau, o saolotoga faavae ma faamanuiaga e soifua mai ma so o se tagata soifua, tusa po o le a le lanu, le talitonuga, le ituaiga, po o le vaega o le lalolagi e nofo ai. O nei aiā e faamanuiaina ai tagata uma, faataitaiga. I totonu o le Faavae o le Malo Samoa 1962, o lo o faatulaga mai ai nisi o nā aiā e aofia ai le aiatatau o le ola, le aiatatau i le saolotoga tau i le tagata, ma le faasaolotoina mai i faiga e le tusa ai ma faiga faatagata soifua. O Samoa, o se atunuu o i lalo o Malo Aufaatasi. I le avea ai o se atunuu i lalo o Malo Aufaatasi, e ono feagaiga tau aiatatau faava-o-Malo ua osia ma sainia e le tatou atunuu ma e i ai tatou matafaioi tulituliloa i lalo o nei feagaiga, e aofia ai le uunaia o avanoa tutusa ma puipuiga mai so o se sauaga mo tinā ma tamaitai, puipuiga o fanau ina ia maua le soifuaga laulelei moomia, ola aoaoina, ola puipuia, ma saogalemu mai sauaga eseese. Uunaia aiatatau a e e i ai le aafiaga tumau o le soifua ina ia puipuia ma mautinoa o lo o soifua i se siosiomaga e amanaia ma aloaia vaega moomia mo lona soifua manuia. Uunaia le tetee atu i sauaga ma faiga faalealofa. Uunaia le puipuiga o so o se tagata mai le aveese faamalosia mai so o se nofoaga, ma le uunaia o puipuiga o aiatatau i le saolotoga tau i le tagata ma faiga faaupufai ma faapolokiki. Ua atoa nei le 10 vaiaso talu ona amataina lenei polokalame o lau palota o lou leo. O le aiatatau e palota ai ma filifili ai taitai i auala faatemokarasi, o se aiatatau faavae, fundamental human right. O lou aiatatau e te auai ai i le filifiliga o tatou taitai e taua tele. O se auala e faamalosia ai tagata taitoatasi, faalapotopotoga, ekalesia, nuu ma afioaga, e tafiesea ai le faailoga tagata ma amanaia ai o so o se tagata. O le amanaiaina o le nofo lelei, tausiga o le filemu, fealofani, fealoai, alofa, faaaloalo, ola saogalemu ma aoaoina fanau, puipui mai sauaga, amanaia manaoga o e e i ai aafiaga tumau o le soifua, o le amanaia lava lea o aiatatau o tagata taitoatasi. E le feagai Vini ma Tapana, e le aoaia foi e le matapia le manaia. Ae o se tuualalo o lenei polokalame, o le amanaia ma le puipuia o aiatatau a so o se tagata soifua e amata atu iā oe ma au, i totonu o tatou aiga, ekalesia, ma pulega a alii ma faipule i nuu ma afioaga. O le tatou matafaioi ma le tatou galuega e tausoa faatasi mo se Samoa filemu, saoloto, saogalemu, fiafia ma le manuia. Faafetai lava mo le avanoa. Faafetai Ellen Lina mo le folasaga matagofie ua faalauaitele ai le silafia a le atunuu i matafaioi ma auaunaga a le Ofisa o le Komesina o Sulufaiga, ia ma e taua foi a latou folasaga sa i ai i totonu o vaega nei e 10 aua le fanau aoga. Ia ma o le a tatou agai i se tatou malologa puupuu, aua ne i e tuua le tatou polokalame, tele nisi o vaega taua o le a ave i ai lau silasila pe a toe taliu mai. E faatalofa atu i lenei foi vaega o le tatou polokalame o lo o faaauau pea o lau palota o lou leo. Ia, e pei ona e maimoa mai i le amataga o le tatou polokalame, ia lea foi sa tau faaata ia Seuga mai Vasa, ia vaega o le a ave i ai le silasila a le tatou atunuu, ia i lenei foi vaega o le taumafai e faailoa atu pea ia le faagasologa o polokalame a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ae o le vaega lenei e pei ona faailoa atu foi e Seuga mai Vasa, o i inei i le hall a le EFKS i Sapapalii, lea o lo o faatino ai ia le faamoemoe lenei, o le taualugaina la lea, ia ma fai ai le sauniga e tapunia aloaia ai le vaiaso atoa lava lenei sa faapea ona faatino ai ia le faamoemoe a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota o le aso e faatauaina ai tagata palota 2025, le National Voters Day e pei ona i ai. Ia, folasaga masani lava aemaise foi ia o le i ai o le teuteu o le sauniga sa ia aumaia le upu faalaeiau aua lava le tapunia aloaia o lenei faamoemoe ia e pei ona i ai. E pei o se aoaotetelega lea, ia ae maimoa i ai le tatou atunuu i le atoaga o le faamoemoe e pei ona omatou i ai faatasi i Sapapalii nei. O le fesili e faapea, o a mai lau taitaiga i totonu o lou aiga, o lou nuu, o lou itumalo, o lou atunuu, o lau ekalesia? O faa-Arasi ea ona fai lau taitaiga, po o faa-Satauro ona fai? O le feau mo tatou, fai la tatou tiute, fai la tatou galuega faataitai, po o le a lava le tafa o lo o valaauina ma galue ai, fai i le loto maualalo e faaeaina ai tatou e le Atua. O lenei taeao ma le tatou polokalame ua faataoto, o se tasi lea o fuafuaga a le vaaiga taulai a le Komesina ma le Ofisa o Faiga Palota e faamalosia ai le galulue soosootauau ma ana paaga tutino e uunaia ai faiga lelei faatemokarasi ina ia mautinoa e maua e tagata uma le avanoa tutusa e faaleo ai o latou finagalo ma faatino lo latou sao mo le filifilia o taitai o si tatou atunuu. O le autu filifilia ua taulai i ai le tatou polokalame i le aso, o oe ma lau palota. E taua oe, e taua lou resitala, e taua lou palota. O lou sao lena i le filifilia o tatou taitai e taimua i le atinae o si tatou Malo, aemaise le manuia lautele o tagata soifua uma o tagata atunuu o le tatou atunuu o Samoa. O le tatou galuega fai faatasi. E le se galuega na o matou, e le se galuega na o le Afioga i le Komesina ma le Ofisa, e le se galuega foi na o sui o nuu po o sui tamaitai o nuu, a o galuega fai faatasi. E fai le tou pitolaau, e fai le matou pitolaau, talitonu ia mautinoa e ma e oo atu i le 2026, ua lava le tou silafia ma le tou malamalama, tatou lava tapena uma mo le faatinoga o le faiga palota. O a la ni agavaa e avea ai oe o se tagata palota, o oe o se tagatanuu Samoa ua 21 ou tausaga ma sili atu. O a pepa e manaomia e faamaonia ai o oe o se tagata Samoa po o le citizen Samoa, o le tusi folau, e mafai ona e susu atu ma lau tusi folau, ia ua lava lena e faamaonia ai. O le pepa whanau ma le ID, e tatau lava ona avatu lua le vaega lena. Fautuaina ai tatou mamalu i lenei aso, taua lau palota. O lou leo foi lena i le taumafaiga ia o le atinaeina o si o tatou atunuu. Aua ne i pumoomoo le tatou vaai faapea e le taulia lau palota. Ia o le a lau mea, o le a le mea a lau palota e fai e manuia ai fua isi tagata. Tatala le tatou vaai i tulaga e le na o oe, ia a o la e manuia ai ia lau fanau mo le lumanai. Ia, ae o se fautuaga mo le Ofisa o le Faiga Palota, faamolemole, aua ne i tatou tuu faapea seiloga lava e latalata i le taimi o le faiga palota faatoa omai e fai ni tatou polokalame faapea. Toaaga e omai e fai polokalame faapea. Aua ne i fiu gofie. A umi foi ona va, umi foi ona tuu, ia e faapena foi ona faapeapea atu ai lava. E le faapea la na o tupulaga talavou. Ou te iloaina e i ai foi lava nai isi tagata matutua ma nai isi faalaulu sinasina e oo mai lava i le taimi nei o la e faafaigata lava ona palota. Ia e lagona le agaga o le faafetai ia i le polokalame matagofie, ia ua aoga foi e faalautele ai foi le malamalamaaga i vaega eseese i le faatinoina lea o le palota. Ia o le mea foi lea e avatu ai foi se fautuaga ma se tuualalo i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, faataua lau lesitala aemaise o lau palota, o lau lava oe aiatatau lena mo le faatinoina o tatou palota i le 2026. O lena ua e maimoa mai, ua e silasila foi i le atoaga lena, ia o le faamoemoe lenei pei ona taumafai e faailoa atu, o le faatauaina o oe le tagata palota. Folasaga ia sa faapea ona faatino ma maimoa i ai, ia o le taua lava o le maua o le malamalamaaga ma le faanaunautaiga o le ofisa i latou sa maua le avanoa e auai uma ai i le faamoemoe lenei, e le gata i Upolu, lea ua tauluga mai i le motu tele nei i Salafai, fai outou ma avefeau, o atu ma tau atu, o atu ma faamatala atu le taua o oe le tagata palota, leaga o oe e faia le filifiliga, o oe e te faia le palota, o oe e te aumaia ia i latou e taitaia lo tatou atunuu i le isi 5 tausaga. Pei o le ala lena e toe faalautele atu ai le vaega lea, ina ia manino lelei i le taua ia o oe le tagata palota. A o lea o le a faia le tatou malologa, aua ne i e tuua le tatou polokalame maimoa foi nisi o vaega taua mulimuli mai, ia pe a maea le tatou malologa. I le toe taliu mai o le tatou polokalame i lona vaega faaiu lenei afiafi, ia o le a toe ave le silasila a le atunuu i le tulaga sa i ai ia resitala sa faagasolo ai ia i le itumalo Faleata 2 i lena vaiaso e pei ona i ai. O se tasi lea o faafitauli ua tele lava ina vaaia i nisi o afioaga o le lē faaaogaina o le avanoa e pei ona malaga atu ai le ofisa. O le toagaogao lena sa i ai le faletele o le EFKS Vaitele-fou. Tatou te oo atu, o lo o nonofo lava le ofisa e tau talitali ni tagata e oo foi i le faletele o le EFKS a Vaitele-uta. E foliga mai e le o faatauaina le avanoa ua faataugofie e le ofisa mo tatou tagata e resitala ai. E faapena foi le faletele a le EFKS Nuufou, sa fai ai resitala i le afioaga o Vaipoto i Falelauniu. Taunuu atu, na o le taitoatolu, taitoalua. O lo o taumafai foi le tatou polokalame ina ia fesiligia le malamalama o le atunuu i le taua o le resitala mo le faiga palota, auā a o latou silafia lona taua, o le a faapena foi ona uunaia ai tatou tagata e faia a tatou resitala. O le faailoa atu ai lea o oe o le tagatanuu o Samoa, o oe o le sitiseni o Samoa, e ao lava ona i ai sou leo i le faiga palota a le tatou atunuu. Ia, e tauala atu i tatou sui faipule i itumalo ma nuu taitasi. E i ai le manatu o lea lava o lo o ua malamalama le atunuu, ia aemaise foi lenei itumalo ma lenei nuu. E tatau lava ona resitala aua o lea e i ai tua o le faamoemoe lenei pe a faapea e te le resitala. Faaali foi le finagalo o le tina ia Maevaga i le taua o le resitala ma lona faasalaga faaletulafono. Tau ona faamalolosi mai e fai resitala. Aua o nei vaitau, ia o fea le mea o le a maua mai ai le 2000 lea? Ia a aumai nei le 2000 lea e ave e totogi ai le sala, ae faapefea ona tausi fanau ma fai aoga a fanau, ia aemaise foi mea fai i totonu o aiga ma le ekalesia. A ia tatau lava faauluuluga o aiga i matai o aiga taitasi, tatau ona fautuaina ia fanau ma tagata uma o le au aiga e omai e fai resitala. E taua foi lena faamanatu mo le tatou galuega o lo o faagasolo nei. O se vaaiga lena i le afioaga o Talimatau, feoloolo i latou sa maua atu i le tatou asiasiga o lo o faamalolosi atu mo le faia o a latou resitala, faasolo mai Tulaele e na o le aufaigaluega ma le sui o le Malo, ma faaali ai lona faanoanoa e tusa ai o le lē agai atu o tagata e faaaoga le avanoa. Ua matau foi ina ua sau le faalua lea o le lesitala, ua pei lava ua amata ona pei ua faatamala ma ua foliga mai e le o, o lo o faapalapala tagata o le tatou atunuu, aemaise lava i le taumafai lea o lea e agai mai le ofisa e taumafai ia aua ne i toe vevesi i se taimi mulimuli i le taimi o le a faagasolo ai le faiga palota. A o lea e matau atu, e pei e le o ano i ai le tatou tele lava o tagata o le tatou nuu. O lea e matau atu foi, o lea e tusa ma le 200 ma ona tupu le lola sa i ai a Tulaele lava ia. Ia, a o le mea lea ua matau nei, ia o lea ua aumai le numera a le ofisa, na o le 111. Ia, ma le toaono lea ua faamaopoopo i lenei aso. O lona uiga, ia, o se e tu e matua faanoanoa ai ma ua lagona ai foi le vaivai, ona o lea e taumafai le Malo ina ia aua ne i toe i ai se mea e tupu pei o tulaga sa i ai le palota i le tuanai nei, ia o lea na tatou silafia uma foi. Ia o le tatalo, ia talosia ia maua e manatu o tagata e faataua o lenei avanoa ua aumai. O le isi nei mafuaaga ua manatu ai le sui o le Malo, ua le agai atu ai e faia a latou resitala, o se faiga pei sa masani mai ai i na vaitaimi, ma ia toe faamalosiau mai ai ina ia tatou faataua le resitala. O le tulaga lea ua, o lea ua matau nei, e foliga mai e pei e ave le, ia, tulou lava, ua ave le mafaufau foi lea i mea sa amata mai ai tatou faiga, o le o lea o sui foi lea e aumai. A o le tulaga lea, ua sese ai le faagaoioiga o le galuega. O le galuega lea, leai a lea ua aumai le tala a le ofisa, o oe ma lau palota. O lona uiga, tatau ona faataua, faataua lau palota. Aua afai o le faiga lea e te saofai ma e nofonofo e faatalitali le alu atu o le sui po o nisi foi o komiti, ia, Samoa e, e sau lava le 2000 e tulituli oe pe a oo i le taimi e te nofonofo lava e le oo mai e fai lau palota. O le mea lea e tatalo atu ai, faamalosi, susu mai o lea ua omai le ofisa, ua faafaigofie mea uma. Lea ua o ualesi, o TV, o internet, o ituaiga ala eseese e faasalalau, a lea ua momoli atu ai, lea e fai, logologo atu e le ofisa, susu mai, tala mai, au. Ia, ae a faapea e te faatamala, ia, e leai lava se isi mea. O lea ua i ai lava le Tulafono, e 2000 lava e pau ia te oe. Le sui o le Malo, le Susuga ia Pouli. Sa lasi mai le tatou asiasiga le afioaga o Vailoa, feoloolo foi latou sa maua mai o lo o faagasolo a latou resitala. Na saunoa ai le Susuga ia Muaau i le faamaopoopoina ma le logoina o tagata o le afioaga. Ia, o le matou ekalesia i matou lotu i Aso Sa, o lo o fai ai lava le faamanatu faifeau aemaise foi failautusi o le matou ekalesia i tagata e le i resitala. Ia, aemaise lava la le aso lenei, toe pau lenei o le aso e resitala ai. Le omai ai i tua le au resitala, ia omai uma e faaaoga le omai i tua le au resitala e resitala uma ai tagata e le i resitala. Ia, o le o le isi tulaga i o fono a matou nuu, o lo o faamalosia ai lava le omai e resitala. O le galuega a le ofisa e le faigofie, ma o lo o talia ma le fiafia e nuu ma afioaga. Ia, o le matou faamoemoe lava, o le resitala lava o le faiga palota i lenei foi tagata, o lenei foi nuu. Ma le agaga faaaloalo, e mea taua lava, faafetai foi ua afea lenei nuu i le tou galuega fitaituga i lenei aso, ma lenei foi itumalo o Faleata 2. Ia, o se vaaiga lena i le tulaga sa i ai ia galuega resitala a le ofisa. Ia, e pei ona oo atu ai asiasiga a le tatou polokalame ia, i le itumalo o Faleata 2 e pei ona i ai. Ia, e eseese lava ia tatou galuega resitala ma le matau ai a le atunuu. O nisi o tatou fale foi sa fai ai a tatou galuega resitala se Mutafa, ia, o le feoloolo lava o le 20 le numera. Ia faasolo mai loa lea i lalo e oo lava i le taitoalua, taitoatasi e pei ona i ai i nisi o resitala matauina foi i tatou polokalame. Sao lelei lava, malo, faafetai ia, faafetai ia Seuga Vaivasa ma le tatou WT Media i le aumaia o otootoga ia. O le tulaga o lo o i ai ia fale resitala ia i itumalo lea lava sa o tatou taamilo faatasi lava i le faagasologa o le galuega lenei i Upolu, pei la ona i ai o Faleata lea na i ai tatou ripoti na aumai nei. Ia, o le tulaga lena lea e pei e matau atu, a fua foi i ai ia Seuga Vaivasa i le tatou taamilosaga lea na alu i tua, na tele ia o le suiga, aemaise lava le itumalo i tua, tele ia o le suiga o le latou tali mai, a e fua i numera na resitala, na au lava le, e i ai ia itumalo ma afioaga, le afioaga e tasi, na au le latou resitala i le 200 ma ona tupu i le faasologa o galuega na, ia sau loa lea tai 100 ma ona tupu, e pei o le tele lena, e i ai le afioaga tasi le afioaga, ae na au i le 200 ma ona tupu i latou na resitala i le aso na oo atu ai le galuega a le ofisa. Peitai lea ua agai mai le galuega ua toe sau i totonu i itumalo ia, tu taulaga ia i Faleata, ia 1, 2, 3, 4, ia lea la a agai atu foi i Vaimauga. Ae pei o i lea ua toe vaai ai le toe tifa i lalo o le o le o le numera o tagata e resitala. Ia e le o se tala e avane ai, lea foi na e molimau ia i le tulaga o i ai ma finagalo faaalia o i latou i ia itumalo, eseese lava. Ae ta matau lava Seuga Vaivasa, itumalo tetele lava nei, tetele numera o latou lola. A o lea e pei e foliga mai i le taamilosaga lona lua, e faaleotali mai. Ia, e le o lelei ona tulaga. Ioe, ona tulai mai. A o le galuega la e alu atu i tua. E le faapea o fea o fai ai le galuega, la e alu atu le galuega i tua i afioaga. Ae pei la o lea ua e molimauina, e i ai lava ia fale foi lele e faatino le galuega la e le lelei le tali ane a tagata. E i ai foi isi a tatou fale resitala, ia, e le o lelei le tali ane. A o le agaga o le Komesina ma le Ofisa, le avanoa lena ua avatu. E le o faapea foi o atu o le a lava le tulaga, tasi lava le agaga, ia resitala, ia resitala, leaga o le faataimuaga lena o oe e te palota. Ae afai e te le resitala, ia o fea la le mea o le a ave i ai lau palota? O le taua lena lea ua aumai ai le atoaga o tatou otootoga ia o tilotilo atu foi i ai. Ia, o le tatalo lava a le Ofisa, o le faaaoga o le avanoa, aemaise o le itumalo tele lava lea o Faleata, le numera o le lola. Tonu. Ia, e i ai foi ia tulaga e tilotilo i ai, ona e feoai tagata. Matau oe o i itumalo ia, e ua i ai ia tagata foi ia mai Savaii, ua maua a latou fanua foi lele faatau i ina foi lele ua fanua umia saoloto. Ua nonofo ai i ina, la e ua resitala i ina. O nisi foi, ia, e foi lele e pei e le nofo tumau ai, e le nofo mau ai, e ala ona nonofo i ina ona o galuega, aoaoga ma tulaga lava o lo o i ai. A o la e fai nuu po o la e foi lele i Savaii, i le nuu i Savaii. O le uiga la o le tala, e iloa atu e le pulenuu o lona nuu i Savaii, ae le iloa e le pulenuu i o i le nuu lea, ese, leaga e le o fai nuu i o. E le sili ona iloa atu i Savaii, leaga o le taimi atoa le tagata lena o Savaii. Masalo na o aso o le vaiaso lea e i ai ona o le galuega. Pei o le isi le mea lena lea e tilotilo i ai, le mafuaaga e ala ai ona toe pau te isi i lalo. Lona uiga o tagata lea e nonofo i i, a o la e resitala i o latou itumalo ma faaaoga o latou suafa matai, i agavaa na e pei ona i ai. Ia, ae faafetai ai i le mamalu o latou sa tali atu, ia, i le tulaga lena e pei ona i ai le agai atu o le galuega resitala. Ia, ae e i ai le tatou faatalanoaga lea e mulimuli mai. Ia, o le a silafia ai e le atunuu ma manino ai Manatualevai i le tulaga e pei ona i ai le isi laasaga o le a agai ai le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota pe a maea ane le tatou galuega lenei e te le i resitala. Sao lelei lava. Ia, o lea ua sauni mai ia le afioga foi i le Komesina o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, le afioga Toleafoa Tuiafelolo Alexander Johnstone, aua le tatou faatalanoaga taua mo lenei foi afiafi. O le fuafuaga ia ma le Tulafono lea i le taimi nei, le aso 30 o Setema e tapuni ai le lola le tausaga nei. E tapuni loa le lola, ia, Oketopa, faatino loa lea le galuega a le Ofisa e aumai uma le lisi o latou e le i resitala. Ia, ona alu atu lea o le faasalalauga a le Ofisa e afifio mai i totonu 2,000 e tusa ai ma le Tulafono. O le Tulafono a e le resitala, o le faasalaga o oe e $2,000. O le a faapena foi la ona faamalosia le Tulafono, aua e le taitai fai le Tulafono i le faigamalo ua mavae. E le o le sala e taua, ae taua le faaaoga o avanoa e saolotoga tagata i le faatemokarasi, o saolotoga ia e faatino ai lou aia tatau e mafai ona e filifili le tagata ua e filifilia, tagata e agavaa ia e faaleo oe i totonu o le Palemene ma tulaga faapea. O le agaga tonu lava lena. A o le sala e le taulia. E le o se mea, a o le o aulape na o le Tulafono lea e i ai. A e le resitala, pe a tapuni le lola e te le i resitala, ia, e totogi lau 2000. A e le totogia le 2000, e molia oe e le Ofisa i le Faamasinoga. Ia, ona faatalia lea o oe ma le Faamasinoga e te tali mai i le mafuaaga ua ala ai ona e le resitala. O Tulafono uma, po o a tatou aiatatau, e i ai lava Tulafono e puipui ai ia tatou aiatatau. O le Tulafono lava ia faamalosia, compulsory resitala. O le sala, pe a e le resitala, e $2000. E tapuni foi loa le lola ia Setema le tausaga nei e tusa ai ma le Tulafono lea i le taimi nei, e le mafai ona toe resitala se tagata seia oo lava i le aso e fai ai le faiga palota. Pau tagata e mafai ona fesuiai, e mafai ona resitala pe fesuiai le mea e resitala ai, o aiga o le sui tauva. Aiga o le sui tauva lea ua resitala, ia lea ua ese le mea lea o le a alu ai le tama po o le tina i le palota, pau lena o sui e mafai ona, i le Tulafono lea i le taimi nei e mafai ona suia le resitala o le tina, pe afai o le tama lea o le a tamoe i Faasisaiga, afai o lea o le a tamoe i le Vaimauga numera 1, ia a o la e nonofo i o i Aiga i le Tai, ia e mafai ona transfer uma mai le vaega lena o tina ma le fanau e palota i le mea lea e palota ai le tama lea lona suafa matai. Pau lava lena o vaega e mafai ona toe faatino i totonu o le 6 masina. Silafia foi e tapuni le lola ia Setema, nomination ia Oketopa, ae faatoa fai le palota i le Aperila 2026. Mai lava la le taimi lena Oketopa o le tausaga lenei seia tau i le taimi e lata i le palota, e le mafai ona toe resitala se tagata. O le taimi atoa foi la lena e tulituli ai e le Ofisa i latou e le i resitala, e afio mai e totogi le 2000 i le tatou Ofisa. Ia, o le faamalamalamaga lea o le tulaga lea. Ia, momoli atu ia le faafetai i lau Afioga i le Komesina ia, o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e tusa ai foi ia, o le faamalamalamaga manino ia, ua manino ai foi auofala le maimoa mai a le atunuu ia, i tulaga o aulape o le agai ai le tatou ofisa pe a maea ane ia, le tatou galuega resitala lenei e te le i resitala mo le tatou faiga palota ia, i le tausaga fou 2026. Vaega taua lena e pei ona faamamafa mai aua le silafia e le atunuu. O lona uiga, e leai sou alofaga, ia o lea sa oo atu i tua le galuega, ia o luga o tatou upega tafailagi, lea e mafai ona tuuina mai ai lau resitala, ia o lea e tatala le tatou ofisa mai le 8 le taeao i le 9 i aso o le vaiaso, ia faapea foi ma le aso Toonai lea ua tatala ai Seumanutafa. Sao lelei lava, o le taua lava lena, leaga e le o se tala foi lele se inu na ava i lalo o se ulu. Tala lea. O le saunoaga saunoa sao lava i ai le Komesina o Faiga Palota. Lea foi e aumai mua mai le tatou polokalame. O le uiga foi lea o lau tala, po o fea ma fea se isi polokalame ma se isi lava tala e te faalogo i ai, aua, pe lo tala lena, tala sao lea. Tala sao lea la le tatou polokalame lea i le maimoa ma le faafofoga mai a le atunuu. O le a fai atu lau tala lea Tauta, leaga o le vaiaso, vaiaso lea talu ai, a o i Apia le polokalame foi lea sa malaga ai le afioga i le Komesina o Filipaina sa i ai, o Filipaina sa maimoa mai ai i le tatou polokalame foi lea i le Aso Sa lea talu ai. Le uiga o la tatala, a faapea o lea e te maimoa mai fea se tafa o le lalolagi, ae o le polokalame lea lea e te maimoa i ai, tala sao la lea, tala sao lea e avatu e taua. O le maimoa mai la e saunoa sao atu. Ae aua ne i e talitonu i nisi tala pepelo, tala faasauea solo le faiga. Tala sao lea. O le mea foi lena lea e taumafai ai lava foi le Komesina ma le Pulega i le taimi lenei, se i taumafai e avatu ia le faaaoga polokalame nei o auala o lo o o ai i tua. Tala sao lena i le maimoa ma le faafofoga ia a lo tatou atunuu. O lea la ua saunoa sao lava ia le Komesina, ia o le tulaga lena e pei ona i ai ia i le faamoemoe o i ai. E le o se taga pakia foi la ia le tulaga lea e fai atu ai le ofisa sala, e i ai ia o le uiga o le faamatalaga lea ua fai mai le Komesina e faamalosia. Afai lava sa le faamalosia i nisi aso ma nisi tausaga se tele ua tea, nei leaga ua ese foi faamalosia i le taimi lenei. Lea foi na saunoa le Komesina, e le o le agaga lena o le ofisa o le faasala oe, o le agaga o lou sau e te resitala, sau e palota. Ae ala le Tulafono mai luga ia te oe le sala, ona ua e le, ua e le usitai. Ua iloa foi mea o le tamaitiiti foi lele na ona le usitai ia e pigi loa ma igi loa e le lomatua. E faapena le faatusa, o le tala faatusatusa. E te le, e te le usitai loa ua e le faia mea ia, ia, ma igi loa i le 2000 po o le $100. Malo faafetai Seumanutafa, ia aumaia ia se tala lata mai. Ia ua oo i le fuainumera ia o tatou itumalo ua maea ona resitala, ia le gata foi lea, ia o le faagasologa o tatou galuega resitala mo le itumalo Vaimauga i le vaiaso fou. Ia, o galuega i le vaiaso fou, o Vaimauga lea o le a oo i ai faamaea ai ia Faleata muamua, ma amata atu ai itumalo o Vaimauga 4, Vaimauga 4 faasolo atu ai ia Vaimauga 3. Galuega lena a le vaiaso fou. Ae maimoa pea lava i le tatou polokalame aemaise foi o luga o le tatou itulau, o lena e faailoa atu ai ia afioaga o le a oo i ai ia le galuega. Ae se i ou tago e sae mai le tau, se i ou tago e meli atu ia tegi lea o taase e aumai se update mo taua e se o tatou ua alu i fesootaiga televavave. Taimi lenei. Ia faafetai lea ua send mai e taase ia le tatou faamaumauga lata mai lea e i ai. Faamaumauga lata mai lea e i ai o le tatou resitala lea ua i ai ua 54,810. 54,810 latou na lea ua maea ona resitala. Se kamaki faafetai tai taase. Faafetai i le vave o lou tuuina mai o faamaumauga nei. Totonu o le numera lea. Lea ua i totonu o le o le lea na talanoa nei, le numera lea, i latou la lea na faataua le avanoa na o atu ai i tua le ofisa. Avanoa muamua, avanoa lona lua, avanoa i le ofisa, avanoa i le ofisa i Salelologa. Ia e pei o le tulaga lena lea o lo o i ai. Ia, ae faafetai, ae mo i latou la lea e le i, lea ua tau atu le numera lea ae te le o i ai i totonu, se i toe faamolemole atu le ofisa, faamolemole atu le ofisa, ia se i agai mai e faatino le galuega. Toe 2 vaiaso uma ia le galuega i Upolu, ia faamaea ai ia Vaimauga. Sa tuu e malolo le, e break foi lele ia le galuega se i tau malolo foi le ofisa. Ia a o lea ua maua atu i tulaga o lo o i ai, e leai se malologa, na o le uma o Apia ia Vaimauga, sau loa i inei i Salafai. Le isi la 2 vaiaso, 3 vaiaso lumanai, aua le popole tatou i inei i Salafai, lea o le a faapea ona faatino ia le faamoemoe, ia e pei lava foi ona i ai i le silasila ma le faafofoga ia a lo tatou atunuu i lenei foi vaega o le tulaga o le tatou polokalame. Ia, o le atoaga lena o le tatou Vaega 10 e pei ona maimoa mai ai le atunuu, ae momoli le agaga faafetai i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, Ofisa o le Komesina o Sulufaiga, o le Lagolago o le SANPOD ma le TV Tasi. Faafetai faapitoa atu i le Afioga ia Lemalu Ray Aliki ma le Samoa Commercial Bank mo le fesoasoani i le faatupeina o lenei polokalame. O lea lava foi e maua le avanoa mo se isi pisinisi ma kamupani e fia sponsor le polokalame aemaise lava o lea o le a faagasolo ai i le motu tele i Salafai. Faafesootai mai tatou numera o le 756 5760 mo nisi faamatalaga. Tuliloa lona vaega faaiu o lau palota o lou leo i le vaiaso fou mo le tatou motu i Upolu. Ae manuia tele faasausauga a le atunuu lenei afiafi, galuega ma aoaoga a le fanau lena vaiaso. Tofa soifua.